Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku, Donny Lang. Sarawak sekali agi nempa sejarah pengudah beras ari kampung Lubuk Punggor di Gedong, Simunjan dieksport ke Semenanjung, Malaysia lalu dijual ngena chap Kenyalang Biris Rice ba kedai besai Lalaport Mall di Kuala Lumpur. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg madah inisiatif nya entara strategi dikena mungkal nempa Sarawak nyadi pengeksport beresi asil enggau produk betanam betupi bekualiti tinggi manggai taun 2030 dikena nangkup peminta domestik enggau entarabansa. Kenu ku iya, Sarawak diatu fokus ngagai juluk ngemansangka sektor betanam betupi ngena teknologi dikena nyaga enggau ngemanahka tanah ti nyadi reta berega ngagai bumi Kenyalang. The whole spectrum of agricultural activities with the resources and land that we have can be developed. And I am sure by the year 2030, we are able to become net exporter and therefore have the national policy of the federal government to have food security. At the same time, if something happen somewhere, we are able to contain the needs of our people, not to be affected by the market forces, except we are the producer rather than the buyer. Iya madah munyi nya maya bejadika Kenyalang Biris Rice dan Keras Creamy White Pepper sereta bejadika Sarawak Agrifest 2022 di Kuala Lumpur sehari tu tadi. Nangkan ke nya ba aum pemerita, Datuk Patinggi Tan Sri Abang Zohari madah dikena nyungkak penatai pemisi orang bumai, cara perintah Sarawak diatu iya nya ngena cara baru nengah sekeda strategi antaranya ngemansang ke agropark. Kalau dulu orang gambarkan petani sebagai seorang yang topi, muka dia susah, dia buat cangkul. Yang ini tidak menarik minat orang dan juga ini ada cara lama. Sebenarnya pertanian ini adalah satu business entity daripada pengeluaran hasil dan kita pergi ke hiliran downstream. Jadi Sarawak sekarang ini kita pendekatan kita, kita bangunkan agropark. Nombor duanya kita sediakan semua infra digital ni dengan piping dia, fertilizer pun tidak menggunakan chemical begitu banyak. Kita dapat diversify kita punya produk dari sudut pertanian. Berebak enggau nya, Datuk Patinggi Tan Sri Abang Zohari ngemataka Sempekat Pemereti Ati MOU antara Sarawak Land Development Board enggau Keras Teknologi Sendian Berhad. Sama bisi datai iya nya Menteri Betanam Betupi Moden enggau Pemansang Kandang Menua Sarawak, Datuk Seri Dr. Stephen Rundi Utom, Menteri Betanam Betupi enggau Industri Pemakai Malaysia, Datuk Seri Dr. Ronald Kiandee, Menteri Dagang Temuai, Seni enggau Main Asal Malaysia, Datuk Seri Nancy Shukri, dua ikut Sapit Menteri Betanam Betupi Moden enggau Pemansang Kandang Menua 1 enggau 2 Sarawak, Datuk Dr. Abdul Rahman Ismail enggau Martin Ben. Dulu hari nya, Datuk Seri Dr. Stephen Rundi madah Agrifest Sarawak 2022 dekat diatur baru pengudah 2 tahun sunyi ketegal pandemik COVID-19. Kenu ke oya, Sarawak Agrifest dekat diatur bak Palan Aum Borneo Kuching BCCK kena 18 nyentuh 20 November 2022. Programnya ialah dekat mandang ke bermacam produk bertanam betupi ke pemaduk mana bak Sarawak yang kaum teknologi bertanam betupi pintar dikena ngelaku ke Sarawak nyadi menua bertanam betupi moden. The Sarawak Agrofest 2022 will provide a very dynamic platform for farmers to showcase their product and so on, to enable them to also interact, mingle with those who are actually doing the far end of their complete supply chain. So we want to share that with all of you. Come November, please block your calendar, join us at BCCK in Kuching. Sarawak Agrifest 2022 begak koya nang inisiatif berguna di baru Plain Transformation bertanam betupi negeri-negeri nengah pengawak moden engau dagang besar nempak Sarawak jadi palan bertanam betupi bak rantau tu. Berita udah tu. Raban Pedagang Mikro, Mit enggau Jelan Pemesai, PMKS, lebih agi ba Lawas diperansang nguna manah program Minggu PMKS 2022 renggat negeri Sarawak ngambika nemu bansa bantu ke bisi disediaka. Kenu ku Sapit Premier Sarawak, Datuk Amar Awang Tengah Ali Hasan, program diatur SME Corporation Malaysia begulai enggau Perintah Sarawak dengan Opis Menteri Dagang Entarabansa, Industri enggau Pemeranak Puku Sarawak, MINTRADE, nya udah mai mayuh agensi bekaul ba bidang dagang ngambika meri penerang beguna ngagai peranak menua nya. Jadi kalau bis kita inda tahu, belum tahu apa lekah program-program, lawat booth-booth itu. Kalau tidak tahu, tanya. Jangan malu bertanya. Ini masa ketika peluang yang baik untuk kita mengetahui apakah bantuan-bantuan yang dapat kita pohon. Apakah syarat-syaratnya? Bagaimana kita nak memohon? Sebab itu kita adakan Minggu PMKS ini. Iya madah munyi nya ba pengerami bejadika Minggu PMKS 2022 renggat negeri Sarawak ba Taman Awam Lawas kemari. Nangkan ke nya, Kaban Kunsil Negeri ADUN Bukit Sari nya mega muji pengawa SME Corporation Malaysia ngatu program nya laban ulih negapka raban PMKS menua nya. Ba program nya, Datuk Amar Awang Tengah mega bisi nyuaka sekeda kelai program bantu wang ngagai PKS Negeri Sarawak iya nya Skim Bantu Program Mikro Konektor sepenyampau RM392,000 ngagai siku penerima, Skim Bantu Program Tunas Bedagang Biak Bumiputera TUBE sepenyampau RM1.33 juta ngagai siku penerima, Skim Bantu Program Nyungkak Enterprise Bumiputera BEEP sepenyampau RM1.46 juta ngagai siku penerima enggau Geran Bantu Pemansang Gerempung Kerjasama di baruh Program Gerempung Kerjasama Siruka Rakyat KPR sepenyampau RM100,000 ngagai siku penerima. Bela dikemujurka kelai nyuaka geran negapka Go Digital Sarawak sepenyampau RM20,000 ngagai dua penerima, Skim Kredit Mikro Sarawak SKMS sepenyampau RM2.347 juta ngagai dua penerima, Skim Bantu Program Graduate Nyadi Pedagang Gerak sepenyampau RM7,000 ngagai siku penerima enggau Skim Bantu Program Pedagang Teknikal enggau Vokasional USTEV sepenyampau RM60,000 ngagai dua penerima. Nampung isi berita, ulah nyaga pemeresi kandang endur patut diterenak ba peranak mengeri ngambika ulah nya nyadi chunto ngagai nembiak rebak dudi. Kenu ku Premier Sarawak, Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg, peranak mengeri mesti nemu bebasa, meretika atur enggau besaup nyaga pemeresi rampa menua. Nya alai nyerumba rambai jaku Bulan Nyaga Pemeresi 2022 iya nya Kuching Bersih Tanggungjawab Bersama. Iya meransang semua peranak mengeri seruran ngembuan tanggung pengawa neruska daya idup ti lantang. Pia mega ku iya, nengah penyedar tu, kitai ke nyadi peranak mengeri deka lebih mereti enggau besaup nyaga pemeresi ngambika idup lebih lantang, beresi, gerai sereta likun. Sebagaimana yang kita sedia maklum, persekitaran yang bersih dan sihat adalah tanggungjawab kita bersama seiring dengan tema sambutan Majlis Kebersihan iaitu Kuching Bersih Tanggungjawab Bersama. Untuk meneruskan kehidupan yang sejahtera, kita sebagai warga kota haruslah memainkan peranan yang penting supaya dapat melindungi persekitaran yang bersih dan sihat. Oleh itu, sudah menjadi kewajipan, it is our duty sebagai warga kota untuk sentiasa menghargai, memahami dan menyumbang kepada persekitaran yang bersih. Iya madah munyi nya ba teks jaku iya ke dibacha Sapit Menteri ba Opis Premier Sarawak Undang-Undang MA 63 enggau Kaul Sarawak Perintah Besai Sarawak Datuk Sharifah Hasidah Sayeed Aman Ghazali maya pengawa bejadika Bulan Nyaga Pemeresi Mengeri Besai Kuching sehari tu tadi. Ku iya, pemisi Bulan Nyaga Pemeresi tu ulih nerenak semangat kerejasama enggau nengah sukung raban opis Kaunsil Kandang Menua begulai enggau peranak mengeri dalam nyaga pemeresi mengeri besai. Bela datai Datuk Bandar DBKU Datuk Junaidi Ridwan, Datuk Bandar MBKS Datuk Wee Hong Seng, Sapit Chairman Kaunsil Mengeri Padawan Senator Datuk Ahmad Datuk Seri Ibrahim enggau Adun Kota Sentosa Wilfred Yap Yau Sin. Dulu ari nya, Datuk Bandar DBKU Datuk Junaidi Ridwan madah sepanjai bulan Julai tu, sekeda program ke udah dilanggur raban DBKU, MBKS enggau MPP iya nya begunaka sukung semua peranak Kuching. Ku iya, nengah chara nya iya andal ulih nerenak ulah ngemeratka pemeresi ba runding mensia mayuh. Udah nya ku iya, entara aktiviti ke udah dilanggur sida baka Clean Kuching City Run, Licha Pemeresi Mengeri Besai, Pekit Agu Beresi, Penyedar Pasar Mengeri Besai, Kimpin Munaska Chit Taun 2022, Program Beripai, Buy Back Recycling Campaign enggau ke bukai. Dato Junadi mega ngarapka penyedar ngemeratka pemeresi enggau meransang peranak mengeri seruran nyaga pemeresi ba dedini endur di Kuching. Di Sibu, nyerumba pengatur ngatur Lumba Olimpik Khas Sarawak ke-enam, Opis Menteri Pemansang Orang Indu, Anak Mit enggau Pengelantang Komuniti, KPWK, bisi ngatur program atlet regas tauka Healthy Athlete Program, HAP, berengkah 2 nyentuk 3 Julai ba SJKC Thian Hua Sibu Jaya. Menteri iya Datuk Seri Fatimah Abdullah madah HAP iya nya pengawa meresa pengerai enggau pelajar enda bebayar ungkup 360 atlet Lumba Olimpik Khas enggau 106 jurulatih ke bisi ngambi bagi ba lima main lumba ke bisi dipekitka ba aum pemberita ke diatur ba SJKC Thian Hua Sibu Jaya kemari. Iya madah disiplin pengerai nyengkaum promosyen pengerai pengerai enggau pengelantang ke menyana, pengeregas ti ngerindu, terapi tubuh, kaki lanchat, tuchum manis, ngeli, enchelakka mata meda, lansik ninga, audiologi enggau MedFest test sukut lumba. Nya mega ngajar bala atlet pasal milih daya idup bepengerai enggau ngelala bagi penanggul ke patut diperesa. Ku iya, program HAP di Sibu dibantu 110 volunteer pengerai nyengkaum bala lutur pakar, lutur ngeli, orang terapi, jururawat, derisa, optometris enggau pakar audio sereta direktor klinikal ke datai ari Kuching enggau Miri. Di Miri, Sepital Miri diatu bisi sebuah makmal histopatologi beungkus 1.835 juta ringgit hasil pemeri tanggung pengawa rama korporat CSR ari Sin Yang Group. Menteri Perengka Pengangkut Sarawak ke mega Adun Senadin Datuk Seri Lee Kim Shin madah projek makmal nya berengkah digaga 17 Ogos 2021 lalu tembu kena 30 Mac 2022 sereta pengawa nyerahka dokumen kena 6 April 2022. Iya dipadah makmal nya dipelaba deka berengkah dibuka berenggat bulan Julai 2022 pengudah tembu masang semua perengka dalam makmal. And with this new setup, we estimate to have better compliance of sample of turnaround time or TAT within 2 weeks. As a consequence, more prompt treatment can be offered to patients once the histology diagnosis is known. The service and impact of this lab goes beyond Miri as we also cover the whole northern Sarawak. So Miri Hospital will also be catering for the patients from Marudi, Limbang, Lawas and even from Bintulu. Iya madah munyi nya maya pengawa nyerah ke Makmal Histopatologi Pemeri Sin Yang Group ngagai Sepital Miri hari Lima. Udah nya ia meri terima kasih enggau berasai temegah enggau pengawa Sin Yang Group ke udah ngaga makmalnya. Dato Sri Lee ngemataka pengawa rasmi nyerah ke makmalnya ari Mandal Chairman Executive Group ke mega Director Group Sin Yang Group of Company Dato James Ling Lu Kyong ngagai Direktor Sepital Miri Dr. Jack Wong Siu Yu. Ngalih ngagai berita di Kapit. Juluk peranak Kapit ti deka ngasai ke servis jalur lebar laju diatu udah nyadi nyata pengudah Telekom Malaysia TM ngerembai ke servis Unifi ba menua nya berengkah sehari tu. Nya endang berita ke udah lama dianti peranak Kapit ke udah lama pedis nadai arus internet enggau arus telekomunikasyen ke menyana. Nya alai, Menteri Utiliti enggau Telekomunikasyen Sarawak, Dato' Julaihi Nahrawi meri terima kasih ngagai raban TM laban udah mutar ke sebana peranak Kapit ke udah kelalu lama nganti pengawa masang servis internet ke laju di menua nya. Saya mengucapkan ribuan terima kasih kepada pihak TM kerana mendengar rayuan ya, dan rintihan kami di luar bandar itu, mendengar rintihan dan rayuan kita di Kapit ya. Dengan kerjasama SMA, dengan kerjasama MCMC, Suruhanjaya Komunikasi Multimedia Malaysia dan dengan kerjasama semua pihak sehingga membolehkan apa yang dirancang oleh pihak TM menjadi kenyataan, menjadi realiti pada hari ini. Ya, madah menyunyak bak awam pemerintah pengudah menjadi ke program Unify dah bisik bak Kapit, berpalan bak TM Point Kapit kemari. Ku iya, nengah pemisik servis Unifi di Kapit, ukai semina meri pemaik ngagai peranak menuanya, tang megak ngagai sidak ke bisik ngemeran ke pengawak berdagang. Nakak tu dulu edisi malam gulai aku, Donelang, berita kesi lagi tahu dipedak dengan semua laman media UKAS yang kau mbak portal ukas.sarawak.gov.my dengan UKAS channel di YouTube. UKAS, #berkongsi penerang ke amat.